Tu şixulî. Belê dostino hêjano li vê derê wek her sal wek her car em li vir in li hember Konsuliya Tirkiyê li bajarê Kölnê li Hörtê. Em li vê derê ne aniha du rojan şev û roj em li vir in ku Kurdaxiyên me bi refan bi grûpan wê werin û herin û hin kes jî hatin mîvanê me hatin û çûn jî tên seredana me dikin li vê derê piştgiriya xwe didin me. Em dixwazin li vê derê bi hevdu re bin danê îvarî em ê Newroza xwe jî li vir bikin û jî dibînin ev aniha bi awayekî zindî bi awayekî live em ji we re radigihînin. Evaya şeqamek cadek gelek dirêj û serrast e li bajarê Kölnê navê xwe Luxemburger Straße yanî cadaya Luxemburgê. Li vê derê wek me got telefon tên kesê bi me re beşdar kesê tê ziyaretî me dike kesê beşdar dibe piştgiriya helwesta Kurdên me yê Kurdaxê dike kesên sivîl hatine xwepêşandaniyê bikin li vê derê yan îhtîsam îhtîcacê bikin protestiyê bikin heya li vê derê Polîsê Alman jî her wiha bi awayekî rasterast parastina vê çalakiyê dikin. Wê du rojan û du şevan bi me re bin. Spasiya wan jî em dikin, spasiya şaredariya Kölnê em dikin. Li vê derê me plakatên xwe jî me bi zimanê Almanî nivîsandî ka kesên herin Alman werin, kesên bi ereba xwe di vir derê û tê û diçe û tê. Rêwî wê binasin, bizanibin, bikaribin bixwînin ku ev plakatên me çi dibêjin. Yani heya me ev plakata sereke me li vê derê jî nivîsandiye bi Almanî Die Proteste sind die edelste Art von Widerstand. Yani ku îhtîcac yan jî protestû awa û şêweyê herî bilind e ji bo berxwedanê, ji bo însan bikaribe berevanî û berxwedana xwe bike û protestiya xwe li hember kesên dagirker destnîşan bike û nîşan bike. Li hember vê konsolosxana Tirkiyê 4 sal in salane em tên li vê derê protestiyê dikin û em nameya xwe ji dagirkeriya dewleta Tirkiyê re jî radigihînin li gel polîs bi me re hazir dibe. Salane yanê du rojan du şevan em li vê derê çi serma be çi seqem be çi tişt be em mêvanê me tên seredana me dikin mazûvan tên çayê vedixin qehwe vedixin piştgiriya vê helwestê dikin piştgiriya Efrîniya dikin yanî îro Efrîn bûye şana herî berz û bilind li seranserî Kurdistanê li çi bajarê Ewropî bin li Kurdistanê bê li ku derê bê Kurd seredana hevdû dikin dicivin li serê hevdû bi bîranîna yanî çaremîn sal li ser dagirkirina dewleta Tirkiye derbas dibe û ev jî dibe bar û karê heme çalakvanan li kijan bajarî be li ku derê be wê derbazî vî karî bibin. Em hîn bi hev dûre ne wek me got li vê derê jî heme melzem û heme tişt û kar û barê xwe me hazir kiriye. Yani hevalên me, dostên me wê li vir jî em ê razin hinek ji me. Polîsê Almanya haya xwe ji vê yekê heye. Dikarin alîkariya me di vê meseleyê de jî bikin. Yani tiştê lojîstîk temam in li vê derê. Parastina me dikin, alîkariya me dikin. Û her tiştî ji bo yî bikaribin yanî tiştê ew jî dixwazin ku aramî û rehetiyê bidin me. Ji heqê me ye em protestiya xwe bikin, ji heqê van kesan e mektûb û name û îhtîcac û protestiya xwe bidin nîşandan. Em jî hatine îro bi dirêjahiya du rojan û du şevan em ê li vê derê bin. Wê protestî sibe danê êvarê wê bi dawî bibe. Û em dixwazin yanê ji we re sûretên rasterast ragihînin. Kesên tên em mêvanê me jî hene li vê derê hûn dikarin binirin jî yanê ku gava kes werin kes neyên di hundirê kûn binê kûn de jî hazir in. Evan ana suretin zindî ne ji kesên li vê der îhtîcac çêkirine, protestî kirine di hundir de ne. Gava kesê tê jî dikare derbas be ji ber ku hinekî serma heye em ê derbas bibin û em dixwazin van suret aniha bi awayekî zindî ji we re ragihînin. Hûn dikarin van tiştên wisa bibînin. Kes hebe jî em ê ji we re bikin mîvan li ser xetê. Kekê Ferîd roj baş. Roj baş. Spas em hinekî ji bo kemî re sekin belê belê spas spas. Kek Ferîd îro çaramîn sal di ser dagirkirina dewleta Tirkiye derbas dibe û Win hemî hatine yan kesê hatine kesê ji çi ji Kurdaxê bi çi ji kes deverên din ji Kurdistanê bi hatine nerazîbûnên xwe bînin ziman. Yanî ev nameya we nirînên we hûn çi dixwazin ka gelo ev tiştê han çalakiyên wisa sivîl encamekê dide yan nade? Roj baş berîgiya. Ê min ez berîgiya dixwazim xelkê Efrîn wekî dîrekt rûçik vê re deng kim û ê pir ji vê Efrînê li dor me li derê li Kulnê û Bonê dera. Wan li Kulnê em gî jî pir hevdin nas dikin. Ê nizanim yanê min xwe ez li ma ji we bikim şîret û wedim ewa ne rast e. Bes bila xêra we bibe dîsa xwe wîn dû nehatin wîn pêr nehatin. Hiro bi şev em li vir derê li pîşê Konsuliyê Tirkiyê li vir derê li ser kolanê Luxemburger Straße û qicka kûn vedoyî û werin bên merheba û xeya pênc xuleka û dîsa herin. Vê çalakinê em dikin, em dizanin li dawiyê dawiyê yanê nikanê di berjewendiyê Efrînê mekeve em zanin ji mesela ji me mestir e, ji me girantir e giye lê bes tev hindik bibên na, carkê bibin na. Ez ji we re nemûnek çûçik wînim. Salê 86 li vi derê li vê Almaniyê li vê bajarê Kölnê ez diçûm kursî zimanî Almanî. Ez pîşî kilîsiyê ji we re derbas dibîm. Li wê derê di qincikî de kavrakî peşmîrde rûniştibû û kizên xwe yankî bi gemar lê bûn û li qincikî de rûniştibû. Alê alê İsraîlê vekiribî vi derê berîkê xwe û li ser singê xwe jî nivîsandibû Almanî Bitte hilft Israel. Yanê Bila ji kerema we vê alîkariyê Îsraîl bikin. Ême em Efrînî, em Kurdistanî, em Başûrê Kurdistanê, Bakur, dera. Yani ez ê xwe tê nagê min li bo gerek me re li ber we bigere bê werin xeyo xizmetî xwe bikin, xudan li qêl xwe bikin, der bikin. Yani em devî xwe vedikin venakin em xebera bi Erdogan re dibên û dibên Daişin û filanin û mêvanin ne û bi nefs el weqt bên dijmin e. Û ji dijmin jî teweqe dikin ya jî rica jê dikin bila dilî xwe we bişewtê mala we birî û perê we birine û nizam çi kirî û nekirî. Ke ku tu bi yekî re bê ez dijmin im se. Tu çû jê teweqe dikê, tu çû jê pêşbîniyê dikê were alîkariyê te bikê derdikê. Werin bibê na, werin bibê na manê sibeda wîn ji xwe bi xwe neqerin, tûra nebin. Yani wî li malê xwe rûniştin naka meqûl e em Tirbit bavkit xwe û kalkit xwe û dorit xwe li wê derê ji bîr bikin û em her kes bi tenê xwe wala îşî me rind û dimeşê. Na îşî me ne rind û nameşê. Werin em bi hevdu re bi yek deng dengî xwe bi hikûmetî Almanya gînin, la bi perlemanî Almanya gînin. Kesin hene ê guhdoriyê me bikin. Hir û ne sibedo, sibedo ne dispo. Umidiyê xwe qut mekin, werin, xew mekin. Wale îşî we xera nabe. Êdî bifen, hal kulm pirsu te nizam cewabê te do nede nizam. Yanî ev karên wisa sivîl wê encamekê bidin yan? Karên sivîl 1000% encamê xwe hene. 1000% encamê xwe hene. Tu bes bike û rawestin dawiyê xwe heye, berjewendiyê xwe heye, gitiştî xwe heye. Yani lê rawemeste bê welay kek wer eynat min re here û eynat nehat tijî tu re bibilo eynat nehat bilo nehatê. Bilo nehatê. Tu bi xwe here bike. Cara karê yani kar gî gî te got bes kar kar jîn e. Liv jîn e. Got tu hundir de rûnê kesî were ji te bipirse tu mirî mayî tune ye. Got tu muhtacê xelkê û li alîkariyê digere gerek tu ji mal derkeve her cem xelkê bê bî tu alîkariyê min bikin ji kerema we bê. Tu ka ye. Piştî 4 salan Ferîd Efrîn giştî ku derê piştî 4 salan? Wele bi dîtinê min Efrîn li ciyê berê. Nakna bolê xwe pê de merew em ez wekî Efrînê çi den dikim Erdogan bê navî xwe çi wî Amerîka mecbîr kir navî wî wî Biden kî bê bila bê bila were Efrîn dorînê û eger ez nerazî bim se Efrîn dorînê kijan rabe ez ji Efrîn derxînim kijan rabe ha gerek ez bixwazim ne gerek yên ez herin ber xelkê bigerim bê were alîkariyê min bike Kekup çi tu niye ne Divê bîr û baweriyê ji ku tîne ya ji ber ku li ser erdê guhartinên demografîk mezin çêbûne. Felsefê min jê asantir û jê qolaytir tişt diktine. Ez mirov im. Û heger ez wekî mirov rêzê li xwe negirim, xelkê rêzê li min bigire, nagirin. Em bî ha qasa salin li vê kolonê Almanya derin û tên û derin û tên û serî xwe dêşînin û filan dikin û bêvan dikin. Ji bo berê tê bîrê min, daxa mesela Helebce tê bîrê min. Em 15 kes her çû parçê Kurdistanê daxa Helebce em çûn pîsê seferetê Iraqê. Polîs hat cem me, me re dizanî bîst mümkün 200 metre ji seferetê dûr bin. Û wîngê xeberê pîsî bi Sedam Husên re nebin. Çünkü ew reîsê dewletê Iraqê gilê ne. Ê bes kek û noka hir û li başûrî Kurdistanê em dewlet dikin xelk bixwaze nexwaze. Li bakirê Kurdistanê li parlemana filan derin. Li başûrî Kurdistanê erd û ezman dikele. Yani hir û ne sibay, siba ne disbay. Gerek em Yani Ferîd tu di wê baweriyê de ku Efrînî li gel Kurdan, li gel Kurdistaniyan bikaribin yani Efrînê rojek ji rojan vegerînin wek berê? Ez bû xwe baweriyê min 100% bû dünyaya. Ez ê xwe bernadim. Bes nikanim werim te warkim naka xeyo tu ji gundî Qêsim e wala tu ji ku derê bila te gundî Qêsim berda ez kanim ber te werim bi zorê bêm wer xeyo her mala bavkî xwe ser tirbê bavkî xwe. Bes ez ê xwe tirbê bavkî xwe kalkî xwe ji bîr nakim. Û kijan robê ez kerim derê Fatihekê ser du bixwînim jî. Û Efrînê rizgar bibe. Yani em Efrînî saey naka hindik li vê derê ne. Lê bes bi hezara jî hene wekî min û te difikirin. Te sebebit xwe nikonin me narazîn xêrin derin sibo ne disboyê werin. Baş e îro wek me dî tevgera Kurdî jî ji wan nûnerê wan hatibûn serdana vî grûpî kirin yani spasiya wan kirin û ya destxweşî li van kirin. Ew te nameya wan çawa xwend yani hebûna wan li vir bi giştî fermo. Ji bi dîtinê min tevgerê me yê rizgarî Kurdistanî Rojavayî Kurdistanê qels e, qels e, qels e. Lê bes carek din ez bi xelkî me Rojavayî Kurdistanê re dibêm. Lê ra mewestin ku partî ji we re kara bikin heger wîn hesaba partiya re nekin. Û hewna kî dibin bila bibin. Partî Demokratî Kurdistan PYD kî dibe bila bibe. Gerek wîn bi wan re hesaba bikin. Li mal rû menin hevna bi navî we den dikin. Navî we bikar tînin. Ne meqûl yek navî bi bikar wînê dizîkê bike rindikê bike avê mala yî şî min pê tinay der. Heva çê nabe. Naka ji min bipirse ez bê tevgera nim ji berê berê de rû ram şera dikin û filan dikin û bêvan dikin. Bes netîce tune ye, netîce xêr tune ye. Kabrayê vê tevgera bi rêve dibên mêjî xayî berî 50 salî ye. Her beyanê wan bixwîne, her derê wan bixwîne. Vanê li Ewropa dijîn. Tên vê Ewropayê. Feylesûf ne, muhamî ne, filan in, bêvan in, deha sala li vê derê dibînin bi zimanî Almana fêr nabin. Ferîd ji aliyekî di ji aliyekî spas ji aliyekî di civaka Kurdaxiyan jî ne li ser hev e. Yani her grûpek derdikeve bi navê Efrînî ya navê civaka Kurdî de axeve înisiyatîv bin, komele bin, grûp bin, rêxistin bin, sazî bin yani evaya yani dawa çi ye? Evaya nîşana çi ye? Navnîşana têkçûnê civakê me ye kek bêlî ye. Yani me ez dîsa nemûneke ser ji te re bînim. Li Kaxrê li Kaxrê destpêkê heştiya de me senewê li wê derê bi bertîla çêkir. Û li wê derê No, no, me re li wê derê bi ber tamam Belê. Erê. Me senewê Kaxrê me senewê çêkir. Di senewî me de zanê çi dikin kek eynet. Goderî min bikin wal me re. Me qiçkid me ew dibistanê dixwendin şano çê dikirin şanoyî Kurdî. Me dilê xwe da ê me ji tevgera zanê me digot çi wellahî em ser behsiya ketin me we digot. Em dikanin yanî. Erê belê belê ha na xelk bil medinê erê. Te got ser civakê te deng kir. Çû bo çi civakê me tê çû. Li dawiya dawiyê yanê me dewletê behsiya me ser xwe çûçiktir didît çavê xwe de çimkî em bi ser wan ketine. Bes li dawiyê di dû 15 20 sala 30 salî derket em wê kesnê me şanû bi kurdî çê dikirin artel malê xwe bi erebî den dikin. Kaka hevno siyaseta dewletan me mesel der. Îro navê Efrînê den dikin yani her kesek derketiye ji vî grûpî de bigir û here yani bi navê Efrînê den dikin. Ev nîşanê têkçûnê ne yan çima nayê ser hev çima nîşanê têkçûyê li bû nîşanê têkçûyê. Ême mêjîkî teze gerekê me ye mêjîkî nigerekê me ye gizanibê bercewendiyê xelkê welêt û civakê çi ne. Û vaya wext pê gerek e. Ne wext pê negerek. Noka mesela kî bî konê were li pêşê vê televîzyonî bisekinê û Kurdî den dikê walê Kurdistanê li paş û vê tas û vê der. Bes berê li Efrînê me tu ji min rin televîzyonê çend kes siyaset dikir. Wala 15 20 kes de digot em ez bîne. Îro gî gî dikin. Yani dinê tê gerîn. Bes hew dinya bi xwe we tê gerîn lê xelk korê dikê dinya we tê gerîn. Erê keko weye. Kek Ferîd em ê kerem kir tu xwe gotina xwe dawî bi em hîn wext heye me re. Em gotê gotê em xelas müşahidî re yani kesê ana temaşa dike. Kesî dwin me dibîsin. Carek dim qurban çavê we bim werin carkê bes hemû li hemberî vê konsilî Tirkiye bisekin xew xeberê vê re mebin vê re bibin. We mola me xera kirî were me bîstin bide em cîranê ev din e em nikanin ji ev di dûr kevin ya konsil û ya Erdogan û ya filan û Em ne dijminê hev din, ne dijminê hev din. Em dostê hev din û em ê dostê hev din bimînin ji hezar sala dera da. Em rozî ne rozî. Yanê werin bi qunsa re bibin bi xew yanê te ji me xêr e. Em dixwazin bi sed hezara li dervayê Efrîn ji nêza re mirin, la çavê me derketin, la tiştî nemayî bi serî me hatî. Werin bibên na em ne razî ne em kê vegerin. Û wîn kesî Efrîn geger rast tenak tenê ha tenak tenê hestî yanê bila hestî mirovatiyê di we de hebêse. Em xwe kom ev dikin û herin cem hikûmetî Alman û parlamen vê re bibên malê we yanê ava bû. Xê alîkariyê me bikin werin me teyara û makine û dera kin kut bibin li Efrîn dînin der bikin. Dinê xera bî. Dinê xera nabe wela tiştek nabe bi ela tiştek nabe la wela kesik ne dijminê me ye. Wîn bi xwe dostê xwe bin bi xwe dostê xwe bin. Ê min bes e belkî Efrîn re deng dikim ez diş xurtenê dikim weke hir û min pir deng kir û belkî ev jî sil ev bêje wekî bi sindî deng dikim mana xwe dikê eyna dî ku min kir îjî doxre. Çunke ev ê bin bira û kek û derê wêlo me nexwest xwe tî bişkîn me naxwazim xew yanê bi tûnî deng kim. Ez ber xwe bi şexsiyen fey dikim herim ber xelkê Efrîn bigerim bê werin xew yanê bi xwe ber xwe bidin der bikin. Wextêk me berê timî digot bav kolkid me jî me re digotin vê şore bila xêra bavkê we be bibîse Efrîn û qurban çavê we werin. Digotin zêr zanê, zûr zanê, devê tifinga mûr zanê. Gehev hesê tiştnê me tine ne. Werin xwe nêzîkî hevdi bikin, werin destî xwe bi hevdi bikin, la xwe kum hevdi bikin. Belkî yekek eynet zêr hebe, ê min çîçik zûr hebe, ê din çîçik tiving hebin, der hebin. Gemê tiştna li tev hev dikin bi xwedê xelkî ji xwe re me bibîsê, xelkî hesabî me bike, der bike, qurban çavê we bîm û werin. Wellay em peqîn, werin. Belê, spas kek Ferîd. Û em çavrêyê we ne elê kulin, werin. Her bijî, spas. Gelekî spas ji bo te. Kek Ferîd, a niha li vir jî hîn yanî komek din rûniştî di hundirê kon de û agir jî pê xistine. Ew agir jî agirê Newrozê. Yanî dibêjin ku em ê Newroza xwe li vir pîroz bikin. Van di şevan em Newrozê bi agirê bilind, agirê gur li vê derê Newrozê pîroz dikin. Yanî al vê derê em karin vê ji we re ragihînin hinekî. Ev ev yanî. Awayekî zindî aniha hûn dibînin. Agirê Newrozê li vir meşhûr dadayî ye. Newroza xwe em bi vî rengî pîroz dikin. Bi dehan bi xortên wê herin wek me got. Newroz bi vî rengî me hin Kurdaxiyan, hin çalakvanan me xwest em bi vî rengî Newroza xwe pîroz bikin. Agirê Newrozê di van rojan de pêxînin. Di van rojan de Kurdên me bi kerwanan bi kerwanan berê xwe didan çol û beyan û koçberiyan ji ber dagirkeriya dewleta Tirkiyê direviyan ji aliyê dide ji dewleta Tirkiyê bê rehmet û bê wijdan herêmên me bombebaran dikirin Kurd qir bû aniha guhartinên demografîk li dar in aniha ev protestiyên dibin jî li seranserî Ewropayê û li seranserî bajarên Almanya dibin çi çalakvanên ku bi awayekî zindî di medyaya civakî de didin nîşandan çi kesên wisa bêdeng diçin li ber deriyên avahiyên navnetewî disekinin û nameyên xwe li dijî vî karî li vê kiryarên li dijî mirovatiyê dibin didin nîşandan. Ana em wek me got em ê hinekî ji we re tenê sûret dîmenan em ê ragihînin û em li benda hevdû ne. Tiştek bû ez dîsa em dikarin li gel hev bin. Salane wî 4 sal. Ev çi xweş ji hevde dûr hevde nêzîk. Erê. 4 sal in 4 sal in her car du roja du şeva vê derê Tiştê dibe nakeve van dizînin. Ev nîşana ev wî malbat bapîrê me ne û dewleta Tirkiyê jî mala bapîrê me radestê Ereba kiriye. Ereb vê gavê zarokê Ereba dane hêştê dane bes gundê me mala me gundiyên me derdora me herêma me tije Ereb em bi derkirine em kirine koçber ez 30 sal in venegerim welatê xwe 30 sal ez gere ne bi tirba dû bav dan û meriv û her kes me yek nedîtî heya vê gêrîkê. Hêviyê me ew bû ku rojekê em Sûriyê bikin welatekî azad, herêmên xwe bibînin, maf û çarenûsiya xwe ya Kurdî di hundirê Rojava de bişespînin. Lê nebû, behsî çû, piştrast îdara û îradeyeke din hat ser zevî. Em li ber vê jî me nikarî seredana Tirkiye bi dest bixînin. Diniya pêşta Tirkiye niha û Tirkiye agir û ketin standin bi alîkariyê dewleta Tirkiye hîn jî em nikarin lê îrade ji rê azad ji wê nestînin. Em ê heqê bira em di neh sal 20 ber jî em ê li ber hemû van avahiyan û salane em ê bi derdekê hemû biqêrin, em ê bêjin hûn di cihê dijmantiyê de ne. Em dijmantiya kesî naxwazin, em dijmantiya kesî nakin. We hiştî em dijmantiya we bikin. We mala me terk kiriye, we mala me dagir kiriye. Ev kilît wê bibe nîşana daxwazên me hemû. Spas. Heta pêvîne Efrînê û Kobanîn û Qamişlîn û Sibata li vir bin, îşev were em li vir in. Ê em pêvînin yanî. Gelekî hebê ber em zeîf nekin. Em hev re bilindar. Em hemî bi hev re. Pare pare ti carî ti rewşê nedê, ti encûma nedê. Hebe îşev li vir in, wek min diyar kirî, wek Cûdî 4 em îşev li vir in. Em alîkar in li vê kesên çalakvan, Efrînî, kesên Efrînî, kesên Qamişlo, em bi wan re alîkar in. Em bi hêvî ne wekî xana hebe. Ala wan wekî balê dike. Li hember Ich würde so einem Besuchskind sagen, so wenn du das nicht sehen kannst. Benzin tê de dike emrê xweş em ê lê Ya ê pir dibînî. Kî ez piştgirî YPG YPG ew kirî berxwedan kirî 58 roj xêr we bêre wan re ne. Were. Berêzer bibê kerem bike were. Na na were welê xwe rast. Ku me yê Kurdistanê Diyarbekirê Almanya narast. Em Alman in. Em Kurd û Alman. Em Almanya dijîn. Bes gulê ne. Bes gulê ne. Bes gulê ne. Xêr bêre xêr ew Xoş hadin mi? Her taw xoş. Bes xoş oldu. Ne? Ahla kuru ahla. احلى درغام. احلى درغام. قال لك ويس جاغا. كنا في بروجك يا سيدي بيقول حتى او بس مدوار. Roza be mere wê tişî çêke. Hew jî kirine, hew jî. Ew jî kirin. Hew jî kirine. Bes kirine. Serbest kabel cemaatine. Hem serbest. Kirine, kirine. Aynen. Aco bot bide. Burî burî tang me. طيب. لا ام بياخد حسن. ام بياخد شوية كده. قلت لهم هذول بلاستيك. Eski kut kes bere. لا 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 جواب بده اگر میگه بس جواب بده بس از می‌تونی جواب نگی. مباشر أزو عبد الحكيم اللي رهابي وقت Kızıl gewine. Buradan kızıl gewine. وقتی عفرین به درجه گرک یک ملت عفرینی را که به قنبله خیر Kire kire. Kire kire. Em ê piştî we bigirin û em ê malê we ava bikin, em ê li we bikin, em ê we tehrîr bikin, em ê we Me cara soz we dayî we. Me nedayî we ya xêr. Nein, em nikarin wê malê rakin. Em nikarin werin ji xwe re rakin. Bes nesil veqe. Wanê soz dane te. Wanê pereş te standine. Wanê malê te xerab kirine. Wanê tu parça parça derxistine. Were cara Nein, lieber konnte ich Dirêj bike dirêj. Wê bi çê bixibî. Bikşi bikşi bikşi. Hin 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 hin. Hin hin hin. Hin. Ha tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam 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 yeter. Ecem Taç mıydı? Tamam. Meşiyor. Bele bele. Çêbû? Fîşteke. Lempê şer lempê lempê li wir li wir. Bibîne. Negirt xudê. Negirt valla. Netê de netê de. Na. Anizam vir bêle dikê. Erê bê. Çavê min obîne. Ahtel vedeke min er avane. Çavê min obîne wala. Maqul şah. Girt. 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 Hay saat baş. Ana bê kabin. Hele wê sekele. Ha? Hele wê sekele. Lembe lembe hene. Hele lamba sekele. Lembe. Lembe lembe. بدنا يا اخي هم البرن اللمبه. لا تصير كربنا. برضه التقييم شغلي. لا لا تقييم كده. خراب. Û ne îhtîlal e ku em nikarin wê navbirê bikin û bi miqyasê alemî, miqyasê mehellî, miqyasê bi dewlet û bi warê dervî dewlet îhtîlal e. Çira nabe îhtîlal? Em şexsî ye. 3-4 sal mezin dibe. بس بمينه يوم كان يجي خلاص وأنا Ya kêrê, meqes ya kêr. Erê gelkê dar. Ew kek dirxin. Bes hevat zanî manê ber lingî kesî nekeve. Bes te yek lingî xwe bar nake bes. Erdê. Ew gelek gelek manê kes Bisebrim, xelas kir. Em şo bikin. He? Em wela biyo dînin biderê. Hasan Lezafi. Ona yek hareket mekul. Erê erê. Yek deqîqe. ايه بس اكيد عليك شو Dikarin ew bikin tenê bigir ji bo nekeve kabelkî ji wê. بس بس حشيش باري دولو. Xokirî nehesibî tarîxî. Yani ne tu لما بدأ ما لا بس رشمني هل قلت شيء؟ واحدة تجري. دبنيرة حربي آلي مش يعني اكيد تعرف دبركم وين ايه اللي تعرف كون دارنا ساكنة تجريكو. تمام. بس باش داخل. طبعا. يا. كنا وقت لو خلاص. تمام اوكي تمام. بله. ولا عندنا تشوف زي معناه كداري. معناها جبوت هيك هون شيء. Zarok têve wê de bikin. Nein, komke hode dar mero. O ono, Yak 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 ono bisküvi ono. Yoshi violi hasan mero ew bike lezaf ki. Ekran de birro şirit birro. Nabi. O عند ديك. ولا زخ كيف ولا زخ ديك. اه حسن. Tamam. اري O bur ba. تمام ولا زخ. زخ حسن بقر جواز او بك. Aynen ol bir ol bir. Yine veda oldu. Gerek müzik her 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 her. معنی اولی تمام تیر شنو جعبه کرد. تشنو مهم اول. بس کنه بس کنه. شو هيا. لا تشوف. تبي اس بي هاي شو ابوني. لا اس بي ويني. حسن كوغا سبي هاي وش دين بال. دين فيدا يعني وين لازم لازم يجيب عمل تمام. خلاص. بقول قلت لي بس بور بس بس. لا يعني لا هنا ياك سبي ابو كلام ساكن. لا لا سبي قلت ساعات خوش. ساك ساك. ساك ابو كلام مثلا توني قد سانك زرقاء وما كيف يا نايف سروي ورده ساعات خوش وان هل ان شاء الله نبي تمام كبوش باش دوهن بومب بكاري. ولا توني خو سبي من رد عينه. اري توني خو سبي بس بدي اجيب. بله هیجانو نهاجی یک جوان دوستین یعنی هری نزیک هری کو هرتم و هرچی شوین و چی چالاکی ین عفرینیای کرداغه ین کردستانه ین روژاوای کردستانه ین دوری دی به تایبەتی چالاکیên xwe yani navê Efrînê hertim berz û bilind di çalakiyên kek Dirgam de. Dirgam însanekî çalakvan e, însanekî jîhatî ye, însanekî wisa naskiriye li ser medyaya Kurdî, li seranserî Ewropa û dinyayê giş nas dikin ku Dirgam yani berevaniyeke mezin û sivîl û xort û giran dike bi rayedarên Almana yani bêtirê wan re rûniştiye û êş û azara biburin Kurdaxê, Efrînê, Çiyayê Kurmênc, deverên dî ji Kurdistanê çi tiştê dibe ji wan re radigihîne, ji wan re dibêje îro jî di vê şevînê de wek me anî ziman me ku mîvanên me tên û derin û diçin û seredana me dikin di vî warî de kekê dirgam aniha ji nişkê ve bi rastî yani sürprizek bû mizgîniyek xweş bû seredana me kiriye her wiha li çalakvaniyên din jî çalakiyên din jî hene li bajarên dî li deverê dî dûr. Ziyareta wan jî kiriye, aniha jî ziyareta me kiriye ku dibêje Efrînîk li ku be, komcivîneke Kurdaxê li ku be em ê seredana wan bikin. Dirxam naskiriye wek çawa yanî bûye istêrkek ji istêrkên Rojavayê Kurdistanê îro bi taybetî li ser medyaya civakî. Dirxam hatiye pîrozbahiya me bike, piştgiriya me bike, helwesta xwe bide nîşandan û li aliyekî din jî nameya xwe a protestî a ku dilgermiya xwe bi me re li hember Konsolosxana Tirkiyeyê bide nîşandan. Salane ev sala çaremîn e ku em tên di roja û di şeva bi dirêjahiya wê em li vir dimînin di bin kûn de li vir em xew dikin. Av û nan û danê xwe me hemî hazir kiriye. A din polîs yanî Amedî hemî kiriye piştgiriya vê yekê dike û li derdora me û parastina me dike. Ez ê aniha heqê axaftinê bidim kekê Dirxam. Dirxam can tu bi xêr hatî. Ser çavê min ser serê mamoste. Gelek ez kêfxweş im bi rastî û ez gelekî kêfxweş im ku ez hatim dev we û vî karê we bi rastî karê wekî gelekî pîroz e. Miqabilî dagirkera hûn sekinî, miqabilî quslîya tirka hûn ê bêjin û bes in heta kengî Efrîn bin dest e. Ez bejna xwe ji bo we û ji bo miletê Efrînê hemî tewînim. Îro min gotî ez ne tek ez kurê Qamişlo min, ez îro kurê Efrînê im bi rastî ji bo ku êşa Efrîn êşa min e jî û bi rastî ez nizanim bê çi pirs hebin ser her du çavê min ser serê min. Dirxem tu yanî tê naskirin ku plakatên te her wiha êş û azarên Kurda tîne ziman. Bê tu jî navê Efrînê zor berz e di nameya te de. Tu dixwazî çi bêjî ji bo raya giştî a Almana? Dema li te dinirin, te çawa pêşwazî dikin, çawa li sûret û plakatên te ew dibînin, dema li rex te dinir, pirsên ji te tên kirin, çawa li vê meselê dinirin? Bi rastî gelekî yanî ji wezîra bigir, ji Almana bigir, ji milet bigir, miletê Alman bi rastî her kes cîkî disekinin, disekinin dibê kav çi ye? Dibê bes çima eno Efrîn, Efrîn ez bêjim ev îra çar sal dagirker dibin dijminê Tirka de û wa Erebê ti irhabêk derbas bûn Efrînê, Efrîn dagirker kirin ev çar salê wana min got yanî em dixwazin eno Efrîn heta kengî wê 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 di kuştinê û mirin û û ezab de bi. Bi rastî Alman bi xwe jî yanî man sekinîn û hem zi alema Kurdistana pîroz li dayê ya Almanî û li wa sûretê di birîndar û zarokê me nî Efrînê û keç û deykê me bi rastî ew bi xwe jî dihatin cem me yanî digo her bijî ji te re ji bo got însankî hem tu li welatê tu li welatê me dijî tu însankî Alman û hem tu ji bo welatê xwe tu vî tiştî qebûl na zilm bi rastî tiştekî gelekî şa û hem wekî dijî peyam çi peyamê hebe jî bi sûreta bi zimanê Almanî Îngilîzî min xist destê wan min got ez recê dikim alîkar min vî miletê me nî Kurd re bê çi bi serê Efrîn û serê Kanî û Girê Spî hat. Bi rastî em em yanî wek min got her car dibêjim heta ge ser vê jiyanê bim ez ê di xidmeta miletê xwe nî Efrînê de bim. Bi rastî Efrîn ne wek her bajarê mesen bêjin Kerkûk be ya Kobanê be. Efrîn ev îsal çar sal yanî mal talan bûye, bi hezara derê zeytûna çûnin, dizî yanî çi însanên ne baş û ne pîs ketin wî wî bajarî de kal û pîr û xweşkê me û birayê me bi rastî yanî roj bi roj kuştin, roj roj tehlîkerin yanî heta kengî ev miletê Efrînê wê bindest be yanî heta kengî banga min ji hemî bajarê Kurdistanê be, her çar parçeyê Kurdistanê vî miletî bi tenê nehêlin. Gerek her kes, her malekî Kurd gerek ez birê bêjim ez îro Efrînî mim. Ji ber ku îro miletê Efrînê bi hacetî me gam rabin, îro çadir li vê dekê gerek bi hezara însan beşdar bibin ji bo vî karî. Çi karê ji bo Efrînê bi gerek kes Nesekine ser niga. Îro ez jî xwedî zarok im, karê me şol bes na. Îro miletê xwe nî Efrînê tenê nahêlim. Miletê Kurd li kî ji bajarî, kî ji welatî be, ez ti carî miletê xwe bi tenê nahêlim. Kek Dirxam, weke van rojan 18 û 19 û 20 Kurdên me bi kerwana bi çiya ketibûn, bi çol û beyana ketibûn, baz didan ji ber dagirkeriya dewleta Tirkiyê. Ew dîmena tu baş baş didin nîşandan, tu bi ser dilê xwe dike. Yanî yek ji wan bi taybet jî ka em binirin Kekê Dirxam bi xwe Sûretê ku ew kalê me yê ji mala Xoce ku ê ku zarokê xwe li ser rê û rêyan miribû, hembêz kiribû, ew sûret dayê û sûretê qêrîna şehîdên dî dane li ser sîgê. Bi ku de dişê hertim êş û azar û elema miletê Kurd dide nîşan de. Bi taybet jî wek me anî ziman Efrîn Kurd a. Diram can dema tu wan rayedarên Almana tu dibîne, tu mektûba xwe, nameya xwe radestî wan dike, gelo ewana bi çi çavî li te dinirin? Dibêjin çi? Nabêjin ku yanî ku êşa Efrînê êşeke mezin e, bi te re dikevin dan û istandinê yan jî ew tenê mektûba te didin dixin ser masa xwe û tê ji bîra kirin. Yanî tu dan û istandinên te li gel wan çawa ne? Gihayî çi astê yan ew çawa te dibînin? Em dixwazin wê. nas bikin. Rastî yanî ne nû bes mektûb da nîsan yanî bi destê xwe û bi destê xwe jî nivîsandin. Yanî ana wek mesela ew Emîn Laşa te dî bi întîxab bû bibe musteşar jî hem nav danî û navê min danî soz da got ez wek Alman hikûmeta Alman em ê alîkar bin bi Rûsya re bi Amerîka re bi bi Tirkî re ege em rûnin ge ev şer bê sekinandin û miletê Efrînê veger cê xwe û ew tişt bê sekinandin yanî bi rastî tiştekî baş bû yanî em nabêjin sodê sedî sed me dixwest alîkar bi bi rastî li gor ştexaliyê wa li gor axaftinê wa yanî gelekî bi miletê me dê şer yanî sûretê her yek diçûm cem Mesûlkî zêdî sed sûretî dixist destê wî de wek misteşara Almanî wek ana berî çend rojkî miz ew serokê Almanî Steinmeier em jê mektûb kişand û çend sûretê miletê me nê Efrînê min got ez recê dikim vî miletî bi tenê çi bi serê Ukrayna hat Me jî zilm qebûl nekir ser wî miletî, ji ber ku ew zilm ser me jî hatî heta îro jî em recê dikin alîkar me re bi rastî yanî tefa kirî baş yanî ez jî wek wek bi çavkî mezin bi nerî min got înşallah alîkar bin ber bi rastî li gor axaftinê wana û mesûla wana yanî digot gerek bes yanî heqê kurda heye ev miletê serê Efrînê hatî û yanî em ê vî karî dewam înşallah. Diram kesên tu pê re rûniştî di çi radeyên siyasî de bûn? Bêtir yan kesê tu pêşwazî kirine Di mekteba bîrwê xwe de yanî me dît ku nameyeke carekê ji xanim Angela Merkel ji te re hatibû xwestibû pêşwaziya te bike yan ji hin kesên parlemanter, hin kesên rayedar ji van federaliyên Almana yan tu di vî warî de gelek çalak e. Ew çi kes bûn, kî bûn yan dereca wan î siyasî heya çi deverê bilind bû? Bi rastî yanî musteşara Almanî her yî bilind li Almanya de bêj di Ewropa teqrîben bilind e. Yanî mektûb bi jêr şan got mektûba te em xwend û mektûb ji min jî şand gotî ez zanim tiştê bi serê miletê Efrînê hatiye we Kurdê Rojava bes min nizanîbû ev tiştê te nivîsandiye got deq deq ez ê li va kelîma min e li va ştarê min e Îşallah ez alîkar im ev şer li welatê we bê sekinandin wek min got ana ji hem Amerîka û bi Rûsya re û bi Tirkiyê re rûne û bes ev tişt bê sekinandin û ya duwa jî reîsê muqataa me jê bêjin Emîn Laşat yanî min dawe kir min aîla min û zarokê min bi cilê Kurdiyê zerbas bûm yanî mekteba wî na mekteba wî reîsê cê hikûmetê li Düsseldorfê belkî min ser Facebookê vera kir yanî ew wela cêk min derbas kir li Sûrî tê bîra me yekî şirta silavek min bikiraya Wê şevê ji kêfa me xew nedikir. Yani ev serokê cumhuriyetekê. Ev serokê wilayetkê xas. Emî Laşa cî û cilê kurdî raş zarokê min kêfa xwe anî got hij wek kurda dikim înşallah ev zilm ser we bi û wezîrê lacîna na ebê wezîrê xariciyê Almanî yanî geleka ez çû mektebê wa ew jê bêjin ana gelek bûyî dostê min reîsê muqataa me ê Landstag jê bêjin reîsê parlamana a muqataa û A wilayeta me bi rastî ez wîna gelek dostê hev dûn. Wî jî hezkirina Kurda xistî dilê her kesî de. Yanî ana 15 me înşallah belkî ez herim Bruksel yek ji profesor ji Partiya Sêrî û ew gelekî jî bilind e. Belkî di riya wî de ez seroka perlemanê bînim. Perlemana Ewropî. Perlemana Ewropî înşallah. Yanî ez ana li benda daxwazê min gelek sibe. Tê namê bibî yan gelo dîsa sûret û yan tîşêrta te yî heyî tu çawa? Na ez ê bi bedilekî adî derbas bim, cilê adî sûretê birîndara û miletê me nî Efrînê û Rojavayê Kurdistanê çi zilm serê me Kurda hatiye û beyan destê min heye bên û çi tadil min hatiye û di vî wextî dibe Tirk dagirkerê Tirka derbas min Efrînê Efrîn talan kir. Efrîn Efrîn di ne maya min Efrîn el kur min îro Efrîn mewcûd el kuê de kêm Efrîn sereke ye berî her tiştî ye. Ji ber ku Efrîn ev çar sal e înşallah gez 15 meyê çûm Efrîn axaftina min î ewilî gez gibiwa rûnim Efrîn berî her kesî û êşa Rojavayê Kurdistanê bê zilma ser me. Dirxam can zarokê te jî çend cara mefter dîtin derbasî nava mekteb û bîrwên kesên berpirs dibin. Tu gelo zarokên te yanî jiyana zaroktiyê razî ne ku bi te re herin yan nameya te ji zaroka çi ye? Gelo carekê me dît tu li firokxana Frankfurtê bû li devereke dî bû tu li gelek firokxaneyê jî tu Zaroka dibe tu êş û azar û ew tragîdya ke wisa di hundirê sûreta re însan dibîne ya tu karekî wisa mezin dike wek şanoyekê tu wisa dide nîşandan. Evaya tu çawa dinirxînî vê yekê? Xwedê mamoste te tiştê gelek te baş anî ziman yanî her zarokî kurda zarokê min her zarokî yanî xweşkê me û deykê min in bi rastî ji Efrîna rengîn bike serê kanê hemî bajarê Kurdistanê û xas em Rojavayê Kurdistanê bi rastî ev fikra ki rehmetê bavê min bû a min wî bû me dixwest sax be me dixwest em zaroka bibin metarê Düsseldorfê bû destpêka Efrînê berî ki derbas bin dagirker me 12 zarok bin zarokê birê min û ê min bûn me cil wa kirin me danîn Efrîn û rehmetê bavê min ji Efrînê. Û gelek canê re. Me zarok erdê dirêj kir me dixwest û dinya alaza min e. Zarokên me li erdê in û tên kuştin. Di vî welatê we de jî hicûmî me dikin. Raya giştî yanî bi rastî gelekî tiştekî gelekî bi hezara yanî deng çûn bi hezara hatin sûret girtin. Rengî ev tişkî wilo gelekî baş bû. Yanî uxta me roz zaroka bi xwe re tiştî gel. Ya rastî layê min î xulamê we bi emrî na 11 salî ew ê destpêkê misewirê min bû ê destpêkê min re bû. Digot baba digot çima çima zarokê Kurda tên kuştin, çima zarokê Efrînê tên kuştin, ma ne ma ne guneh in, çima ev qa alem dirin medresa û dirin jiyankî xwe, çima em Kurd em tên kuştin yanî heta kengî miletê Kurd wilo te'de bike, min got layê min inşaallah gi em çî bikin belkî em dikin ji bo xatirê we ji bo xatirê jiyankî xwe ji bo re. Bi rastî mamoste ev tişkî gelekî baş bû. Hem cara dî ji bo serê kanê jî em derketim zarok me li erdê de ez jî bi war dirêj kir. Bi rastî ev tişkî gelekî baş e ji bo raya giştî jî. Û Alman nenîn û ji xêrî wilo jî me ew li ebokê zarok ma zaroka xwîn û tembûr yanî bi rastî Efrîn ti carî nayê ji Belê temaşevan hêja yanî weke ana hûn jî dibînin kekê Dirxam li gel zarokên xwe gelek caran derbazî nava firokxaneyên navnetewî çi li Düsseldorfê bê û çi li bajarê dî be derbaz dibe û weke şanoyeke zindî bêdengî Tragîdya miletê Kurd, tragîdya Efrînê tîne ziman li wê derê û bi hezaran bi hezaran li wê derê jî dibînin van sûretên giran ev trajediya han. Kekê Dirham îro em bêjin tiştê karê tu dike gelek bi wate yanî watedar e, giran e. Gelo kes li pey te heye, kes alîkariya te dike yanî ji bilî aliyê fînansê û piştgirin girtinê û pera û tiştê wisa em bêjin tiştê lojîstîk gelo yanî kes plansaziyên te ji te re muşarik e yan dibe hevalê te yan tu plansaziya xwe bi tena xwe tu çêdikê çawa tu em em hûrguliyên vê yekê nas bikin. Bi rastî ez wek me got ana rehmetê bavê min ê ev qewet da min û belkî we dît gelek camê re hazir bûn û apanê wan hazir bûn li ser ser tabûta wî naxwe tak me ji bajarê Mulheimê herin çûn Kol ji Kol çû Kurdistanê çû Revayê Kurdistanê min destê xwe da tabûta wî min goya bû ew şirêtê te li min kir û ew sozê min da te û ew sozê min da miletê xwe welatê xwe û axa xwe Heta ez sax bim ew ştegaliyê te qeweta min e. Ew ştegaliyê te bîra min. Ew ştegaliyê te yanî damarek her damarkî min xwînê welatê min bajarê min î Kurdistanê tê de yê. Bi rastî rehmetî qewet zêde da min golayê min ez çûm tu vî miletî bi tenê nehêl. Xas miletê Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî bê çi bi serê we hatine got her her zarokê Efrînê zarokê me yê ket wî miletî bi tenê nehêl. Ew soza wî bû û ew qeweta wî bû qeweta wî nî madî û tiştê hemû ket laşê min de. Xwedê rehma xwe lê bike bavê te mirovekî zor delal bû, mirovekî dilhez bû, kurd bû, kurdperwer bû. Bi taybet jî wek te anî ziman ku ji kurdaxê re yani taybetmendiyek xwe dilê wî de hebû. Dirham can ku îro dîsa wek me anî ziman em li ber vê avahiya han a tirkan e. Bi almanî me nivîsandî, bi kurdî nivîsandî sûret hene, ala kurdî, ala Almanya heye. Wek çalakvanekî kurd navdar Nameya te ji miletê te re, ji Kurdaxiyan re, ji Efrîniyan re çi ye wek çalakvanekî Kurd û nameya te ji bo herekê û ji bo dewleta Tirkiyê em nas bikin. Yanî sê nameyan ji bo miletê Kurd destpêkê em nas bikin kerem bikin. Ji bo miletê Kurd ez dayikê Kurda ez destê we maç dikim, xortê Kurda çavê we zarokê wan a. Îro banga min ji her çar perçeyê Kurdistanê re, Qamişlo, Mehabad, Diyarbekir, Hewler, Efrîna rengîn bi tenê nehêlin. Efrîna rengîn daxwazî wek birakî wenî biçûk, wek lawkî wenî biçûk. Ez xulamê miletê xwe min, ez xulamê axa xwe min, welatê xwe min, Efrîna xwenî rengîn. Efrînê bi tenê nehêlin. Min ana ez ji vê sibê derketim, saet heştê sibê heta Belê. Cihazekî bixwin. Mamoste Can Kurd jî bi me re ye. Ser sera gelek spas ji we re. Li ser leyfê mamoste Can Kurd. Xebatekî hêja ye her sal hetanî ku dijmin derdikeve. Namakê namakê ji xelkê Efrînê re bişîn bila werin derbas bin kol me vegertî du rojan biderêne. Gavê xelkê Efrînê em li ser hev dibin dijmin jî nikan nav me bibin. Bijî. Zêdetirî bêje tiştî nabe. Bijî. Gelek Spasiyê te dikim mamoste Can. Mamoste Cankur jî bûye mîvanê me yanî ew jî wî jî seredana me kiriye. Wek me got çalakvanên Kurd, siyasetmedar, rayedarên Kurd tekane bi grûp tên ziyareta vî konî dikin, vê civînê dikin, vê çalakiyê dikin. Ev çaremîn sal vegera dagirkirina dewleta Tirkiyê ji Efrînê re ye. Weke van rojan, weke van şevan Kurdê me berê xwe didan çol û beyanan di bin guleyên dewleta Tirkiyê de qir dibûn, dihatin bi dûr xistin ji welatê xwe û îro jî wek tê nivîsandin li gorî rêxistin û saziyên mafên mirovan û dewlet dibêjin, kesê me jî dibêjin, Kurdaxî jî xwe dibêjin demografiyeke, guhartinên demografî zor zor giran li dar in. Mamoste Can Kurd tu jî spasiya te dikim berî her tiştî tu hatî vê derê, te piştgiriya van çalakvanan kiriye. Em dixwazin yanî nirîna te bi gişteyî, berfirehî, helwesta te Efrîn weke aniha dihat bombebarankirin û Kurdê me diçûn bi sedan, bi hezaran, 300,000 însan îro koçber bûye. Tu wek însanekî Kurd hem kurdaxiyek, hem nivîskarek, hem siyasetmedarek nameya te ji bo vê rojê çi ye? Fermo. Berî berî her tiştekê spasiyê naxwaze heva stûbariya me ye û lazim e her Kurdekî di xwe de xîreta netewî dibînê were serlêdana we bike, piştgirtiya we bike. Divê em Kurd di rûyê wekî vê de taybet 18 Azarê de divê em wek miletekî li ser hev bin, em bi hev re guhdariya hev bikin, em xebata de bi hev re hazir bibin, em karê xwe bikin ku hetanî dijmin û neyar ji nav me derdikevin. Û gelek spas bo xebatê we û me jî wek eskerên xwe bijmêrin. Malî ava. Spasiya mamoste Cankur dikin wî jî hatî seredana me kirî wê ana derbazî binê ku jî bibê her wê silavekê bidê cemaeta hê jî. Malî ava spas. Kesî wek wî çalak di vê warî de tune. Ger tu dirxan tu çi dibêjî di vê roja çend sal in li ser dagirkirina Efrînê re derbas dibe divê tu çi dibêjî? Yani wek Kurdekî welatparêz tu çi dibêjî? Tirkiyeyê koçber bûne, ev wek kurekî Qamişlo ev kurê Efrînê nîne, ev Efrîna xwe tenê nahêle an Kurdistan. Banga min her kesî li hebe, her yekî di mala xwe de kulî standina xwe, dê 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 çi kar hebe ji bo Efrînê bikin bi rastî çar sal ne hindik e, çar sal talan kirin, wêran kirin, kuştin, heta roja îro jî du hebekî nexweş bi çend hebê dihatin kuştinê, heta kengî miletê me Efrînê wê koçber bin, miletê me Efrînê perîşan bin. Banga min hemî miletê me bi Efrîna xwe tenê nehêlin, ez jî wek kurê we û soz dayî miletê xwe yê Efrînê heta ser vê jiyanê bim û tim dilajên we ez li xizmeta miletê Efrînê bim, ez ê bêjim dinya û alem êşa Efrînê bihesin. Ne tek miletê me, miletê me hemî êşa xwe zanin, ez ê bêjim dinya û alem êşa Efrînê bihesin tenê Efrînê be. Ez bêjim bijî Kurd, bijî Kurdistan, bimir Erdoganê dijmin, bimir bi hemî dagirkerên Kurd. Kek Tirxan, Kek Tirxan xwe çar sal îro çar sal di ser Efrînê li derbasî Efrîn ketiye reşantiyê. Tu hero li Düsseldorf bû, tu li Bonê bû, tu li Kolên bû, tu li du ciya li Kolênê bû. Bi van rewşê re tu çi dibînî? Bi rastî rewşekî bi rastî ez îro ji alî kî kêfxweş bim bi her kes ji aliyê xwe xebatê dike mesela îro Gelekî baş e. Ev rastî karê te pîroz e. Xelkê Efrînê sibe li re ku werin vê çadirê xwedî derê ne. Belê belê belê. Spasiyê we dikim. Bimînin bi me re xelkê Efrînê derkevin sibeda werin bi me re em agirê Newrozê dadin li ber vê çadırê. Spasiyê we dikim bimînin xêr û xweşiyê. Taswîr tê ez jî. Erê erê pêşe re paş re. Mamoste nivîskar Kekê Nezîr Eco Keko em ez vî alî de sexm bidim an belê a wisa baştir Tamam. Kekê Nezîr Eco Kek Nezîr ev bûyer yani tu jî di nava van çalakiyên bilind de sala me sala me derbas dibe em hevdû dibînin. Wek zanî ku bi kurdahiyekî îro hestên xwe bi hebûn nebûna xwe hatiye di van çalakiyan hazir dibe ji welatê Holenda hatiye derbas bûye ew qas zehmetî te dîtin zehmetî hatinê qetirandin memesan. Name hebûn xwestek axaftin Efrîna me ya dagirker heya vê rojê çi di serê te de heye nameyê te çi ne tu çawa li rewşê giştî dinêrî? Spas dikim heyet wek anî ser ziman. Tiştê me tê xwestin em dibên hemûyê ku wacib bikin. Tiştê tewrî hindik em pê kanibin hene meseleyê wetenî di Efrînê de me çêbî. Miletê me di Efrînê de di bin wê halê di wê rewşê de ne û ne tiştekî dikin pê re. Hember wê tiştê em tiştê nakin. Di wê hêviyê de ne bes manî de em nama xwe jî bigihînin gelê me û Efrînê tiştê ji dest me tê de ev in. Û heta em kanin çi bi dest me serê ji bo wan jî em ê bikin, em ê hevtinin. Seê me me berdayî, me Efrîn berdayî em hatine vir, bes laşê me li vir e, dilê me li wir e, mêjiyê me li wir e. Em ê bibên tim, em ê kîjan roa bê em ê vegerin Efrînê, em hêviya xwe qut nakin. Hestê min ew in, em ê Efrînî di wextê ke Efrîn yekê were vegerandin bi quwetê hevdi, piştgiriyê hevdi. Miletê me wextê piştgiriyê hevdi neke Efrînê li arê herê. Em arê herê ez dibêm ne şûrik û evînim ser ziman bes dîsa zarwê me mabûn, zarwê zarwê me mabin em nêlin wê arê herê em ê vegerin Efrînê. Çima? Rastbûn û nerastbûn heye. Em pê dihesin em aştîxwaz in. Tim xwedî xwedî aştîxwaz ê bigihîne. Hemû herb bûne bi sîlaha dera tişt negihîştine. Miletêk sîlah Alman Hitler kevta bi sîlahê xwe. Îttîhad Sovyetê ew Sovyetê ew bi wê quwetê xwe hinda çû. Çima? Aştî aştî çinebû. Diktatorî hebû. Wê wê istibdad hebû. Em dihêvînin. Efrînên me yanî miletê me û Efrîn xwedî Efrînê xweser in. Bila rojek berî rojkê be yanî. Kîjan roj? Ev xîtaba te yanî bêtir însanî ye, civakî ye, netewî ye yan siyasî ye? Hemû digihînin hevdu. Wextê tu bi navî milet deng dikî hemû digihînin hevdu manê milet dengê xwe hebe, milet vücudê xwe hebe, hebûna xwe hebe. Milet bi tenê medenî civakî netê, siyasî tenê netê, iqtîsadî tenê netê. Hemû digihînin hevdu, hevdu tekmîle dikin. Yê siyasî qebîl dike weyî civakî, yê civakî siyasî qebîl dike weyî ekonomî, weyî iqtîsadî hemû kesê qebîl dike. Dawî em miletek in. Nezîr çar sal in ev dagirker ketiya hîn û hîn li dar in, hîn giran dibin û guhertinên demografîk têne daxistin. Yanî Kurd, Efrînî, Kurdarî li ber lehiyek mezin in. Metirsiyên vê guhertinê demografîk ji pêşeroja wê çawa be? Çêrok yan Efrîn bi giştî girêdayî pirsgirêka Sûriyê bi çawa tê dîtin? Ez ziwanî nabînim yanî meseleyê vê texyîrê demografî çêdibe girêdayî ez bim dîsa bi Efrînî ya tim mera dibe mera dibe mera xwedî helwestê xwe mera xwedî qediyê xwe mera xwedî miletê xwe tu xwedî dernekeve Dijminî te rehmet cem tune. Ji ber wê tê xwestin tu xwedî çêrokê xwe, tu xwedî meselê xwe, tu xwedî mafê xwe derê wê çixê tê xwedî maf bê. Belê, bi dehan bi dehan li seranserî Ewropa bi li Elmanyayê jî taybet û ev jî ev çalakiya ku salane tê lidarxistin li ber vê Konsolosxana Tirkiyê li vir gelo yanî encam wê bide yanî kar yan jî evaya erkê ne tu çawa dibînî yanî? Encam ez dibêm dawî dawî tu ji min bipirsî bi rastî ez ê we we bibêm. Ez ê bêm tiştekî tê xwestin ser ser esasî yekane şexsî û civakî. Her yek bi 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 rabê bi bi erkê tê xwestin ez dibêm ê namakê bigînê. Yanî tewrî hindik ê namakê bigînê. Lê lê ez dibêm vê namê bi belo beloyî bê ti cayî nagînê nagînê armanca xwe. Ji ber wê yanî ez bi hêvî me ya em li armancek vê armancê yanî ji bo Efrînê kar dikin em dibên em dengê xwe ve bigînin ji ber nama me bigînin. Niha sayê civaka me li derê em 20 in, 15 in, 30 ye em xwe vedihesînin damîrke va civakê ji bo miletê me û Efrîn li kesin hey wî ji bîr nekirine û li hember konsulya Tirka em dibên Kî çavê vê civatê vê sibe de zarûrê vê civatê li hember we biskinin. Ê bê we çi kirî, hûn ê çi dikin vê miletî? Yanî dawî dawî em ê armanca xwe bînin welo bi dengê 20 kesan. Tevgera Kurdî îro wan jî serdana vê çalakiyê kir. Bi nirga te yanî mektûb ji wan te çi wergirt belkî? Bi rastî meselê wextê ku cêrê tevgerê dibe nama. Yanî hinek ji tevgerê. Belê belê wextê mere belê seredan kirin. Ez dibêm meselê tevgerek mere kûrtir lê binirê bila nebeste li rûniştin kê ew sikinandin kê diskinin. Karê siyasî û tevgerî ji vê mestir in. Gerek mewqifê xwe ji vê kûrtir bin. Eva karkî civatî tê hesibandin ji siyasî pirtir bes em Yek tu tu bi enwanên siyasî yan hizbî li paş vî karî hebin yanî hinek kes belkî wisa texmîn bikin. Ev çalakiya îro. Na ez yek wextik min ez min bîn kira tiştî wenî heba min ez ê nehatime bi derê çima ez dibêm karê partî ew tevgera me kurdî li çewt darê ez ê netim nav wê çewtiyê neskinim yani. Ji ber wê kesê re li vir nas dikim Namê min ji wan xwendî hemû serbixwe ne, hemû dixwazin nama xwe bigînin. Ji ber wê nama ji tevgera me nehatî. Mayî kesatiyekê wê namê bigînin û hew jî cihê dilêşiyê ye. Belê, spas kekê Nezîr ji bo te, ji bo tevlîbûna te, ji bo piştgirtina te ji vê çalakiyê re ji welatên dûr te hatiye, te xwe hilgirtiye tev mal û malbatê te gotiye ku ez jî biçim. Agirekî dadim, Newrozê pîroz bikim li ber agir, li ber wê sermeyê ez jî bisekinim li gel dostê xwe, malî ava spasiya te dikim. Spas ji we re jî, spas ji vê gavê hûn tê radibin. Ez ez bi hêvî min gavin feretir bin, hevî. Gava em bên destpêk em ji bîr bikin 4 sal ez em ka ji navka de em tasfîr bikin wek ereb dibê Efkar hêviya me dîsa ji miletê me heye miletê me Kurdistanî jî û Kurdistanê re jî ava û Efrînî bi taybet em wê pirsê ji wan dikin werin em me edat tasfîr kiriye em dilê me vekirî ji Malî ava kekê de spas her bibîne têr xweşê de gelek spas. Belê dostin û aniha wek me got jî yanî nîvanên tê nêzîkî me dibin ê ku em karin derfetê ji wan werbigirin em bi wan re di hestên wan nirînên wan digirin di derbara vê çalakiyê de. Ev çalakî hîn berdewam e, hîn em li vir in, hîn polîsên derdora me ye, hîn alîkariya wan ji me re heye, hîn ew me diparêzin. Ta kêliyeke din aniha jî em derbasî birêk û min li dû hevalên xwe bi rengekî di carek de em ê hev bibînin.